Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври ял хуҫалӑх тытӑмне сӑнлакан ҫӗре яхӑн экспонент вырнаҫнӑ. Курава Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Виктория Абрамченко тата ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев уҫрӗҫ. Регионсем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан пултаруллӑ ӗҫченсене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗҫ. Агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх енчен малашне те пулӑшу пулӗ. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченне ҫанталӑк хӗрхенмерӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран чылай регионти предприяти шар курчӗ. Ҫухату пысӑк пулни хаксене ӳстермелли сӑлтав пулмалла мар, палӑртрӗ ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев. Ылтӑн кӗркунне курава хутшӑнас текенсен шучӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене тата продукци туса илекенсене ҫеҫ пӗрлештермест. Унта пӗтӗмӗшле ял аталанӑвне тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑн та ку енӗпе мӗн сӗнмелли пур. Пирӗн регионӑн те кашни ҫул килсе ҫак курава хутшӑнать. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикинчен килнӗ кунта хӑйсен продукцине кӑтартма пирӗн делегаци пысӑк. 40 ҫын яхӑн пирӗн делегацинче. 26 предприяти ертӳҫи вӗсен хушшинче 26 предприяти хутшӑнать. 74 номинацинче, 74 тӗрлӗ пирӗн продукци тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. И эпир ӗнтӗ шанса тӑратпӑр ытти ҫулхи пекех пирӗн продукци чи лайӑххисен шучӗнче пулса тӗрлӗ ну, медальсем предприятисем илме пултараҫ тесе. Курав кунӗсенче Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӑрӑхри экспертсем агропромышленноҫ комплексӗнчи йывӑрлӑхсемпе аталану ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Ыранхи программа та анлӑ та пуян пулӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ фестивалӗ уҫӑлать. Ҫӗршыври хуҫалӑхсен, фермерсен продукцине туянса пӑхма та, тутанма та май пулӗ. Кунтан те палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енри предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ тата ыттисен паха пӗлӗвӗпе паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мускавран Елизавета Цветкова, Пӑхтияр Велиев.